Ayo mtoto. Ngaki. Miyande, ndetse gwachire. Nachire. Bono. Amangana litwakwanete. Ali wante tinochongire nene chianga mbangi to. Kwangirisha. Nchome tendo mwango. Ikina kingwanje. Nakiro muntu nakyanganje. Bona ndende ngote igento kende. Teba liuka. Igento ngero genchande tomoyo. Ya teba umete, kero gotebe muchando utokwire nusu emechande iyo bomwengi. Bono. Mboma titwarugete. Tiga kugenda abu. Nko kunonele to kwaruka yana iwungu kunde pi. Nchamngana yo wembe eme yo gosenki ebine bintu byebucheri. Tintagiti tiga gunte ya yangunsa lyo. No ndane ngotenga. Ndate bwaruke. We. Nchamngana ye yamanyinga. Wembe eme yo ebisire chibeti ke yani kende kyonse kegocherera abuki amabati. Ebine bintu byechibucheri ntete ko gwesiombe chikonye nje ngombe. Na inje bono tigango tebiyo. Inje naye onye tuli kwaruka. Umuntu orwarite diabetes nesukari gosoboka. Tiga pi bakonyome tigango kani bakonyome no metebuna natebira abasani bane no metebuna moisonde ne yerite kibyukyo montoroche esenge nchonko mwerorera buna nkonyomunde no meta besikimba lengana itireke nyoleke senchonko berorera buna nkonyomunde bakoimba nje no manyita abasani bane mbalenga bawansekera ngamba mondo taruki abasani tiganda kubuli swali aye na abasani bawo mukonyoma inche nayo konyoma kero kwarugira tikarabo uti nayo konyoma bona abasani bago nakibagocherero abasani bane tingole mereri bansekerere ngati barugeti nande ngoteiga tegerera inkote ingwanjete lakini kero kwaruka kero uraruke tigagontebi irana imbakonyoma aro neba mabeterera nembone iganyome to nkoli yaro gamba konyome okwaruka undi yani mbamu ninjoko tiga mbamu ngurande ndaje babu njoka uzenkule babu ngurande nenda tike tombo ngapia nyombe bona mono ngeke babu ngorera ngatika bamura barabuza amezota ngajewe nezugulima bona mabona mono mama umugambi ngamutika umugambi ogwate chingombe 24 ngatika mutuleti ogwate chibunda chirangi mukimba kabuza maro mate mono ngeke ngarama bochabeli agina jantike kasagane keringe chigenti ngachekense kerregenti yoki musoti ba gaki ngarama mbakombogo ngai kuzengo chigaki ngolina no